Макар Жирков төрөөбүт күнүн. Эриэккэс да кэмҥэ түбэһэн, эн күһүн төрөөбүт эбиккин. Ама ким бу кэми сириэҕэй, айылҕа кэхтиитэ диэн этии. Бу кэмҥэ эн күнү көрбүтүҥ, бүгүнэ төрөөбүт эн күнүҥ. Көр эрэ, бэлэҕин күн уунна, күһүҥҥү сибэкки тылынна. Булчукка булт араас көрүҥэ, буолунай бу дэлэй күһүҥҥэ. Күөлгэ кус саҥата маатырҕас, куруҥҥа куобаҕа туртаҥнас. Эйиэхэ анаабыт кэриэтэ, эргиччи айылҕа киэргэннэ. Хатыҥ мас көмүстээх таҥаһын хайҕата маҥначчы таҥынна. Дьахталлар кэтэһэр кэмнэрэ Күһүҥҥү куйаастар үүнэллэр, эһиилги быйаҥы түстээннэр, илгэлээх ардахтар түһэллэр. Бу кэмҥэ эн күнү көрбүтүҥ, бүгүнэ төрөөбүт эн күнүҥ. Көр эрэ бэлэҕин күн уунна, күһүҥҥү сибэкки тылынна. Дорообо, тапталлаах салбаным. Ыраата тэйэ да сылдьаммын курдаттыы таттаран ахтабын. Мин дьолбун түстээбит алааһым, дорообо, тапталлаах салбаным. Дорообо, мин дьолум уйата, дорообо, тапталлаах салбаным. Унаарар буруону субутан, ийэ диэн астыктык ааттанан, көнчөхпүн көтүппүт алааһым, дорообо, тапталлаах салбаным. Дорообо, мин дьолум уйата, Дорообо, тапталлаах салбаным! Эн кэрэ көстүүгүн хоһуйан, иэйиигэ үөрүүннэн куустардым. Сүрэхпэр сыдьаайар алааһым, дорообо, тапталлаах салбаным! Дорообо, мин дьолум уйата, дорообо, тапталлаах салбаным! Туллук хаара Туллук хаара түһэн эрэр, тунал сырдык санаа кууһар. Туллук хаара тэлээрийэр, тула ыраас кыымын ыһар. Эчи бэрдин, туллук хаарын эргичиһэр кыырпахтара. Сырдык-сырдык санаалары сүрэхтэргэ ыстахтара. Оттон доҕор эмискэччи туллук үөрэ көтөн кэлтэ. Эриҥки мээчиктэрдии тэйэккэлии түспүттэрэ. Тоҕо баҕас үчүгэйэй, туллук чырып саҥарара. Ыраас сырдык бэйэлэрэ ырыа буолан дайаллара. Туллук хаара, туллукчааннар чаҕыл кыымныы ыһыллаллар, чырып тыастаах салгынынан эҕиритэ тыыннараллар. Эчи, эчи эриэккэһин туллук хаара ыһыллара. Эчи, эчи үчүгэйин туллук чыычаах чырыптыыра. Үрүмэччи, үчүгэйкээн дьүһүннээх үрүмэччи тэлээрэр, сибэккигэ түһүө кэрэх, сүтэ тута мэлийэн, сибэккиттэн сибэккигэ көтө-дайа тэлимниир, онтон атын үлэтин ончу отой билбэтим. Таҥас куукула, кумааҕы сирэйдээх, сымнаҕас былааттаах, сарайбыт чууппалаах бу таҥас куукула. Сороҕор маамабын салбыйан сыллааччы, үксүгэр балтыбын үтүктэн ытааччы. Макар Жирков Хара Макар хоһоонуттан Сэрии ыар сылыгар кырачаан оҕолор сэниэбит баарынан оттуурбут, кыраабыл, атырдьах, тутуурдаах саллааттар утуйар уубутун умнарбыт. Оройуон тойоно мөҕөрө сороҕор: «Сирэйдэр турбатах бугулун биир бугул, биир буулдьа буоларын эн отой өйдөөбөт эбиккин, ол буулдьан булбатах өстөөҕүн сүрэҕин, онон эн көлөөх буолаҕын» Убайым өстөөҕү өлөрдө дии санаан, былааны толоруох тустааххын. Былаанын толорбот кэнники сууттаныа, бар дьоно кинини туоратыа. Эн өйдөө, биир бугул, биир буулдьа буоларын, чиҥэтэ сорукпут суолтатын. Төһөтүн да иһин ыар ылсаллар этилэр, бу манна сут, кураан эбиллэр. Кырачаан оҕолор саллааттар кэриэтэ өстөөҕү утары киирсэрбит. Жирков Макар Николаевич, ааҕааччыбар махтанабын. Хоһооннорум барахсаттар холус тылтан хоргутаннар от-мас быыһын булбуттара, хомурахха саспыттара, онтон хойуу сыыйа-баайа ороноохтоон барбыттара, көтөр-дайар кынаттара куостуннарын аспыттара. Ыарҕам арыый хойутаахтаан, сыалым диэки сыыллаахтаата, Сыыйыы тимир ыллыктара сырылаччы ыллаахтаата, хойутаатым диэбэккэлэр. Ааҕааччылар булбуттара, онтон арыый тэбиэһирэн хоһоон тыла тыллыбыта. Махтанабын ааҕааччыбар, мэлдьи хоһоон күүтэриттэн, суруй-суруй дииллэриттэн махтанабын атастарбар. Сааһырбыппын аахсыбакка Салгыы айа сатаабытым, музам тугу сипсийбитин хоһооннорбор тиһэн истим. Эдэрдэргэ үөрүү кыымын саҕан үөһэ көтүтүстүм, кырдьаҕаска кырдьыы ыарын кыһалҕатын мүлүрүттүм. Ыраас уулаах көлүччэ бөркү үөтүн аттыгар унаар буруо субуллан омурҕаҥҥа ыҥырда: «Умай-умай отуу уота, умуллубат кутаа буола, сылаас тыыҥҥын тула ыһа, сылайбыппын таһаара». Буһар мииммин түргэнник битилитэ оргутан, кыынньар өрө тэптэрэн буруо сыттаах оччойбун. Итии күргэр суулааммын хортуоппуйбун буһардым, үөлүллүбүт мундубун көмүс чоххор сырайдым. Отуу уотун аһатар отчут үтүө үгэһэ, оттон сылааҥ да тахсар, тэмиэрийэ да үөрэр.